Vawisun hi tarik ni 8 January, Pathienni tuk zingkar, la taka ta, Pilangkata bazar tun ka um nawk mek a. Hi mihriem an tam khawp el hi, tieng khawm an um vawng a ni ti hin. Mihriem an tam a ni vawituk khawm hin. La taka ta, Pilangkata bazar. Hi pena tieng tieng hmel hriet an um hi tieng hin chu. Good morning, Mama Song, he. Nute. In bazar ve ni. Ana ka pate fe ta maw. Vawituk chun inlang ding a nih. Ei bazar an ti. Bai ro, bai ro. Bai ro, bai ro. Bazar ei kai ni te. Iem buoina ding um lo a. He, nangni nupa kha in foreign kha iem a na. Indek nasa de kan vung tir ding cheu mani aw. In nal bawk a. Hi hi Pilangkata, la taka ta bazar a tuin ka um a. Hmeru, hmeru ei va lak rek phawt chu ni hi. Bazar a hin hmeru lak ei fe rek phawt a nih. Hi tieng khing, tieng khing, tieng man um vawng motor lak in lawn zing. Saw, tieng khawm saw a ni a. भैया, कमला कितना? Kilo? Kg 1, 100 an ti va to lawm lawm te ka ti, kilo 100 rupiah. Kg 1 chu 6 bak ni lo ding a na. To thaw ni. Hi tieng khawm hin. Farnu ei ṭha naw. Ana bazar i kha thil i kai ve zie la na nang khawm hi. Khawm makpa te tulai um naw maw. I saw thei um a ni. Chu i khu sawt thei awm de. I khu sawt ve hlak tho am. A sawt hlak tho ka ring e. Sawt naw ring um a chu. A sawt hlak tho naw. Maw. Khawm hi, oh, yeah. Fresh vegetable. Oh, fresh vegetable. Naya, naya, naya. Naya, naya vegetable. Yeah. Oh. Fresh. YouTube में मिलेगा, oh, YouTube में देखो। इनबुन रिकॉर्ड में। क्या लिंक है? इनबुन, इनबुन, इनबुन रिकॉर्ड देखो इधर। स्पेलिंग बोलो। INBUON, इनबुन रिकॉर्ड्स। अच्छा। हाँ, इधर में देखो। रिकॉर्ड्स गुवाहाटी। हाँ। तो। सब्सक्राइब करो भैया। देखो, सब्सक्राइब करो। डेली आपको। Oh. Subscriber di zong hmu nawk khawp lai khan vai hai. Hi tieng hin zuk fang ka ta. YouTube-a din lei hin. Saw tieng saw bazar an pit pawng a nih. Hi mihriem an tam motor hlakin lawn zing lampui sir. Subscriber ding va zong ka ta. Tieng khawm hin. Hotu nu Rose, ei ṭha naw. He kha in pan hnung a zui ta le vawituk chu. I hnung a zui ni kha in pan. Kha in bai ro, bai ro. Saw tieng san la um, bai kil hol ka tam ta lo mi hin. Mihriem an tam ta lo, mihriem an tam ta lo e, vawituk chu. क्या मामा? कैसा? Hi. Hmeru khawm an man. La taka ta bazar hmeru an man a nih, um naw khawm um ba bar naw, um deu vawng a nih. La taka ta bazar hin chu. Hi hmeru tam a. Anni khawm hi, i video inlang zin an na hi. भैया, कमला कितना? कितना कमला? 220। किलो में? दर्जन में। दर्जन में? किलो 150। एक पीस कितना? एक पीस का 20 रुपया। ए, बहुत, बहुत ज्यादा है। ये कमला हिलाए ना, सेठ। Hi khawm serthlum oil kha zawr a. भैया, ये YouTube में देखो, YouTube में देखो, सब्सक्राइब करो। Inbun, Inbun Record, Inbun Records. Inbun Record में. Hi ka pate hai khawm hi, Laimung hai hi serthlum. Nuhmei lawm zawng ni ti serthlum hi chu pasal chun lawm bek naw a. Pasal chun lawm bek naw hi. Nuhmei lawm zawng an thaw ni hi hi. Laibung tak tak han na hieng hi. Tehlem ni lo. An ni hi. Laibung ve ve. Tak tak han ni. Ana pate i lak rawn tum de. Ha? Kun ta ru te la ra tang ta la. Chaw tieng khawm chun. Mihriem an tam a nih vawituk chu rek a hi. Vawituk kei kan single a, khatin bazar ka kai an ta. Vawituk chu khatin ka kai ta tieng hin. Um vawng a nih, ve ru. Hi tieng khawm lai sawn hnachang, bawngsa le suong ding hnachang kawr bawla zawng ka tih. Bawngsa le suong hnachang kawr bawla zawng ka ta. In nep naw maw, nep thei tak a ni pa, in nep naw maw. Nep ro, nep thei tak a ni u. Pate nep ro, in nep naw maw. Vai ṭawng thiem le, i mata in nep naw a. Tieng sawn. Hnachang kawr bawla zawng ka tih. Mihriem an tam a nih. Ana nangni ei inhmu rawn ba kela double role in ni maw. Ana ei inhmu, inhmu la hnem. Double role ning in ti nangni khu vawituk khu hin. Magic in hmang maw. Saw, tieng khawm sawn. Mihriem an um pei a na. Tam a nih. Ning tlar khawm hin. Chun khi tieng an um vawng. Tieng khawm hin. An ni vawng a nih tlang hme ru. Tlang hme ru um vawng. Hnachang kawr lak tum ka ta. Hi saw tieng an lang chin a hin an ni vawng a nih hme ru. Hme ru um vawng a nih. Video YouTube के लिए, ये YouTube के लिए है। Ka suong hung thun. Hi hnachang kawr lak ding ka tih. मम्मी कितना? एक में कितना? एक में 10 रुपया। Oh. An man khawp el hnachang kawr. Pakhat cheng 10 a ti kan chawk ding a nih.